Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya zati baf báiyain, bála asó né? Alhamdulillah, añí bála así. Zoruri ami kiyá gorí onoráre kessú Bangladecór kemor ferecanir hóbor hoiyum buli acá gorír. Zati baf báiyain, onorá cúndor gorí fúniba buli acá gorír. Toi añárar Rohingya zati beca beci Hozorot Ali ói giyói to Bangladecór kemor mazé. Kem nainor kessú hotá onoráre hoiyum buli acá gorír. Cúndor gorí fúniyo. Toi eçé sairgúa manúic dóijje ARSO-r membar buli hoór. Kem nainor mazé uwá. Zibá niki yar age manúic maijjíl, híinor asami en koddiriya. Toi eçé leká mazé héinla leká dú eçé RAB 15, APBn fulic 14. Te itará operecon gorí raite 2ta baze dóijje en goró. Buzí faijjó né? Tóile hás goríyoré onoráre nam mun ekkána goríyoré baiththá gorí cót gorí diyoré onoráre hoiyum. Onorá fúni faribá. Toi kiyólla hoilé báiyain, ekkán hotá Rohingya zati iínoré eéngorí buzáibolla saidde. Laf hár óilde, gunári hár óilde. Age hóbor gom fúni félaiye, lamattú kessú hotá hoiyum añí baçi goríyoré. 2-3 minit gorí hoiyum de, beci no hoiyum. Foóila lomboror manúic zibá dóijje íbar nam óilde, lombor 1 or mazé Muktar, kem 9, bollok óilde F3. No? Tóile 2 lomborot óilde Muhammod Nur, kem 9, bollok A2, ARSO-r kamandar buli. Eçé de éilla leikké, éilla homodde, mo hono homodde no. Te arrest goijjé de ziín niki RAB edde APBn fulice arrest goijjé de híin homodde, mo hono banai banai homodde no bái. Dahón niya, entú homodde di. Tóile 3 lomborot óilde Muhammod Hosen, kem 9, bollok B1. Iín Rohingya dórodde ya, iín Bangala dórodde no to. 4 lomboror mazé Muhammod Erfan, kem 9, bollok B3. Buzí faijjó né onorá? Ó bázi ól, ki hoitám tuáñráre, ki buzáitam? Nizoré nize córom lage bana giyói goi. Rohingya koum, iínor nam Rohingya bóle de tui uddá córom lage bana giyói, Allah biccác goijjó. Te eçé dage badare decót tákiye decór maincé hoó de, "Tuáñra de gór nai buli hoór, bari nai, tuáñrare Bormar militeri Moge niyala diye buli hoór. Tuáñra Bangladecór kemor mazé bana fottín fottín manúic kiyólla mare? Nizoré nize mari kiyólla féle, héndilla aró oinno koum asé, Bangla asé, Banglaré Banglaye marenne. Tóile eçé Malaysiar mazé Malaysiar maincé mari félenne." Héndilla kessú hotá fusár ló báiye. Córom lage bana giyói, Allah biccác goijjó. Nizor koumoré nize fúrai félaidde óigile honikka basaibólla nai. Duniyai yiánor mazé honó córhare, honó maincé koum uggúare mariyoré fúrai féli no fare. Kintu zodi nizor koume nizoré zodi hádde óigile otometik fúrai zagói. Hotá buzí faijjó niya? Yá yó tuáñra thaim hañsai gai, tuáñrar bicí cómo nai, fúrai giyói tuáñrar thaim. Tuáñra yá hótom óiba baade ar kessú goríbar nai eçé. Tuáñrattú gorá foredde Arkanot zaiyóre, tuáñra goródde Bangladecór kemot, yá keén laiggé? Yá ezzonoré ezzone hoódde, nize honó hoóidde noó, ezzonoré ezzone kessú hotá hoódde, yá hom moronne héen hoódde, hodún maincé murubbi ókkolé, yá hom moronne. E dóijje hodún dóijje din tuáñra ziín ARSO-r membar ók, ARA-r membar ók, ARSA-r membar ók, híin hoçiyar? Híin hontú aiccé de? Híin hontú laimmé de? Asanottú laimmé de bálla? Har koum dóra hádde, har koum ziyól háçedde, har koum moredde, tor koumoré tor báiyoré tui maror. Tui, turar moto duniyattú bisar sós. Há? Oçé Mogoré feén teén kúli diyóre beggún aiyé goi, zobinnan eçé kuñuror dóilla añára háñsar mazé gá guwér. Mone gorí zattú zenilla mone hoó éilla goró goi. Buijjó né? Cúkuriya. Ki goríba eçé? Tuáñrare hoilé yó dile, no hoilé yó dile, tuáñrare de, mani mutamuti uggúa gas bañcóre, uggúa thaingoré zodi hoódde óigile yó, Rohingya iínoré buzádde óigile no, zindigi no buzíbo. Tui hon buzí de uçango, aró hon uggúa báiye buzár. Mui ezzon buli no, hon uggúa báiye buzár, tui ki buzódde eçé, thiañ buzódde, thiañ hamódde. Añára tuáñrar ate hañs uddá nai. Tuáñra dinor mazé Mog bagili mili mili hodún hodún thiañ ókkol hamor, Y Chowdhury gorónni añárattú beggún bála gorí zana asé. Bangladecór mazé hár manúic zedún asé, beggún WY mazé ro goijjá. Éçe bec kom nái. Sógoi hotá hoóidde ín gollot no sógoi. Gollot óile hoói aiccó. Buijjó né? Ekkán ham asé tuáñrar ki hoór né? Tuáñrar pawari, tuáñrar Rohingyar zatir uggúa bahadul himmot ki hoór né? Ezzonore ezzone galali gorón. Ezzonore ezzone maron. Yían óilde tuáñrar ham. Oinno ham nái. Oinno uggúa koumor kuñur udda duñraiyóre mari faijjé dé nila tuáñra nái. Eçé Rohingyare Rohingyai maror. Haça bonduk kudún zuraiyó, felasip baraiya baraiya, ín loiyóre manúicoré dhac dhac mari di felor. Ín degi ham goródde, hók loódde, Mogoré eçé cúndor goríyore, giya gán tiya gán góror mazé góla di, tuáñrar góror mazé góla di, eçé Bangladecór kemor mazé gággu ór cúndor gorí, folkur gággu ón gorí gággu ódde, hók faibi. Zare ze zeddurot mari háibar fikir, wallá amodde Rohingyar hálot beggún héilla ói giyé de. Itare hoite mari há felon, dholiyore há felon, ekkaná gorí or uiththé, uitare sibiyore góla di felon. Tuáñrar ham óilde yían. Cúkuriya báiyain, bec kom óile maf gorí diyo. 3 minit koi dóre 6 minit ói giyé. Assalamu alaikum.